Non abang ke Dongka si chevang thujuilo. Ilitum kapapari aphan ke bor-ipiklo, amatsi un-edetlo. Nelitum dak Hojai pen belek atovar pen chepaparji pu ta matha sitame keton along dopik pusi birta longlo, aphrang kedam atum sitame, nelitum pen aphrang jong kedam atum sitame lason thakthaklo, lapen Manja bethe, lapen angdeng angdeng lason kapeton pini tuve. Sap ta gari kapapari aphan ke un amatsi un-edetlo. Amatsi ning dukpiklo. Si non abang ke methang hem nasi chepangno thuronglo. Lasi labangso kachesong ke pini le jongsi mesen pulote mesen. Lapen jongsi pini alam abang me-o-edet pulote nelitum rat pen kachesong abang ke lake ington amatsi ingtontelo. Akam chunche tik ke lake chesong pon thippo. Nelitum bi phik sitame kachepi aphan ready lo. La-anlo rat atum a-sentiment ke. Lasi pini nangtonpet pen le nelitum kaphere pen nangchirui ruk lapu ta kali. Sitame nelitum non kevangji lang keklem ponji abang ke ahir ingtang pon rak. Lasi non abang ke nelitum methang aboha nasi chepangno ronglo. Si non nelitum dambomlo. Jo, don atum langtha, pini nelitum Dongkamukam pen dak Diphu rongsopi an pale kachingvai along pale dunji pu nelitum la bus pensi vang jo. Amat dak la Hojai le podokdok la petrol pump athengno lo jo. Amat gari nangpapar longledet nelitum ha. Nelitum Karbi akhei aphan la-an ahasti nangkipi dei, chetherak meme. Ereng ta ilitum so nanglang. Lapen ilitum kachingki kachingvai chingsai along an sitame chingki chingvai dun longle set pulote ilitum akhei ke kevirji, lake angring thetan khangjang lake pini pen abang bongsi lake virvekpo lake. Jo, nangpapar longledet. La morok atum haihai ekdom arjap thip jo. Non abang ke puta lele, puta lele, amatsi dak angbong do krai son lo jo. Chingki ta pulo jo. Anke